Helo a chroeso nôl I fideo fi. Fy enw I yw Haydn a heddiw dwi mynd I fod yn gwneud y preview ar gyfer y gêm pwysicaf mae Cymru wedi gweld am flynyddoedd. Cymru yn erbyn Awstria yn y Cardiff City Stadium dydd Iau yma, 7:45 kick-off. Bydd y dorf yn mawr, bydd atmosffer yn anhygoel, a dwi yma heddiw I dweud popeth I chi ar gyfer y gêm bwysig yma. Come on Cymru! Pam ydy'r gêm yma mor bwysig? Wel, dy Cymru heb fod yn cwpan y byd ers 1958, a dyna pryd oedd Pele'n chwarae. Chi'n gwybod pwy yw Pele, right? Hefyd, dyn ni wedi dod off 2 tournament rhyngwladol eithaf llwyddiannus. 2016 Euros, wel, dwi ddim angen dweud lot o 2016 Euros, chi'n gwybod. Ac 2020 Euros, allan o'r grŵp a wedyn y gêm Denmark, yeah. Ond, ni wedi dod off 2 tournament llwyddiannus. Felly, mae hwn, sa'n gwybod os mae jyst yn fi, yn teimlo fel cyfle dda I ni mynd ar gyfer y World Cup ma. Yn anffodus, nid ydyn ni yn chwarae yn cwpan y byd eto. Ni dal angen chwarae a curo Awstria yn ogystal tîm arall os da ni'n curo Awstria cyrraedd y rhwng derfynol. Rydyn ni wedi cael dro dda a gallwn ni ddim gofyn am well I fod yn hollol onest. Felly mae Cymru yn gallu fod yn hapus ac yn gallu efallai edrych ymlaen am gêm a dylwn ni ennill. Dwi ddim yn ofyn I dweud hwn, ond dwi'n credu dylwn ni ennill. Pwy ydw i'n credu sy'n mynd I dechrau ar gyfer Cymru yn y gêm special yma? Nawr, yn syml, dwi'n credu bydd Cymru'n chwarae 5 at the back with Bale in attack. Hennessy yn goals. Dim Danny Ward, wrth gwrs, mae mas efo injury. Felly Hennessy yw'r unig dewis, really. Mae efo'r experience yn chwarae yn Euro 2016. 3 at the back gyda Meffum, Roden a Davies. Roedd Meffum a Ampadu yn 2 dewis o fi methu dewis rhwng. Ond dwi'n meddwl Meffum yn chwarae Bournemouth. Dwi'n meddwl fe fydd yn gael y dewis. Mae Ampadu wedi fod yn chwarae mas yn yr Eidal yn consistently. Ond dwi'n meddwl ei bydd yn mynd gyda Meffum. Connor Roberts a Nico Williams ar y wings. Does dim lot o argyw gyda hwnna. Dwi'n meddwl maen nhw dau yn solid iawn. Nico Williams I bod ar ei top o'i gêm yn chwarae Fulham. Ac wrth gwrs Connor Roberts I Burnley. Nawr, ni'n mynd I gael y Welsh Xavi. Welsh Xavi, Joe Allen yn eistedd mewn fel holding midfield yn neud gyda 3 yn y canol. Joe Allen, does dim llawer o dewis arall I fod yn hollol onest. Fe, fel fi'n dweud, y Welsh Xavi. Mae'n control o'r gêm. Tro pob amser troi lan I Cymru. Ramsey a Harry Wilson o flaen fi'n meddwl fel 2 cams yn newid yn sito mewn yn gallu cyfnewid gyda'i gilydd. Wrth gwrs, dyn ni'n mynd I gael Gareth Bale, Wales, Golf Madrid. Ond pwy bydd partner o? Nawr dwi di mynd gyda Daniel James. Mae Daniel James wedi fod yn dechrau I Leeds ar y foment yn chwarae fel fach o striker nhw hefyd. Mae efo'r pace, cos mae Bale yn anffodus, mae dal yn gyflym. Mae wedi colli ei pace. Felly dyna pam fi'n meddwl bydd James yn chwarae gyda fo. A dyna'r tîm dwi'n credu bydd yn curo Awstria. Beth yw'r sgôr terfynol? Beth ydw i'n credu bydd y sgôr terfynol? Mae Cymru mynd I ennill, does dim byd arall I ddweud. Mae Cymru mynd I ennill. Nawr y sgôr bydd yn 2 yn I Cymru. Gyda Bale yn sgorio. Bydd G Bale, Gareth Bale, Big Batter, Wales Golf Madrid yn sgorio yn erbyn Awstria. Felly dyna fo Cymru yn erbyn Awstria y preview. Dwi'n ffodus iawn, dwi'n mynd I gweld Cymru yn erbyn Awstria yn y Cardiff City Stadium dydd Iau yma. Gobeithio bod chi wedi joio. A dim ond un peth I dweud. Come on Cymru!